Daamid ja poistud, kui teie kõrvdesse silmdesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iga nädala podcast. Mina on Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulute, vaatate saadet numbriga 495. Mm-hmm. Kuidas läks teie kaine september? Kainelt. Ma nägin septembri lõpus oma igapäevaselt käidava tee ääres. Sama ei ole september enam või? Ma käisin või nägin igapäevaselt käidava tee juures septembri lõpus suurt plakatit lõpuks. Mm-hmm. Ära joo septembris, aga selle ees oli, kas oli vist mingi alko tuhat või mingi asjad septembris joo ja siis alko tuhat limonaadi või mingit siukest asja, siis see oli nagu hästi nihestatud. Mm-hmm. Et selles mõttes, et tuleb alati meelde see, kui see kaubanduskeskuses käid see lausa, et kui jood võtta vett vahele. Toetab Eesti alkoholitootjate liit. Olid ajad. Enam siukest nalja ei tee. Ei tee, jah. Mm. Mis nalja? Et ei võta vett vahele või? Jah, enam ei joo vett. Jah, ainult puhast. Vanad inimesed ka ei ole aega, kui siin hakata mingit segamini jooma. Mm. Ja, come on. Ja, ei, no selles suhtes, et vaata, me oleme juba seal vanuses, et 2-3 mõlut ja on õhtu tehtud. Mm. Aga palju pole vaja. Jah. Sõga oleneb vaibist ka muidugi. Mm-hmm. Palju sa reedel jõitsid enne? Natukene paar õlle ja siis mõned klasid viskit. Mm. Ja laupäeval oli väga hea olla. Oli jah. Ja, sain vedeleda niisama. Hea enese tundega. Ainult meeldib kuulda. Kas see oli iroonia või see oli päriselt? Ei, nagu päriselt. Okay. See on hea. Siukest asjadega tehta nalja. Pohmakus pole siin mingi nalja teema. Oleks lihtsalt raisanud päev ära. Ja. Hey, come on! Aga jah, ma panin poole õlle peal tähele, et oh wait, esimene alkohol septembrikuus. Mm. Vähemalt lõpus. Mm-hmm. Vähemalt jõudsin ära rikkuda selle mm-hmm. puhta lähe. Võt siis. Mis meil siin laua peal on? See on Xbox 360 mäng Lollipop Chainsaw. Kas see on nüüd see, mille remake tuli välja? Ja, mm-hmm. ja mis on ilgelt pask. Olevad katkine, jah. Ja. Nii et ma otsustasin, et ma ostan kasutatud Xbox 360, sama raha eest, palju see mäng maksab ja laenan Stenilt mängu originaali. Eks siis mängid nii, nagu salgselt mõeldud oli? Jah. Mm-hmm. Sest ega see uus versioon nüüd nii palju parem ka välja ei näe. Mm-mm. Ta kuidagi suke, ma ei tea, mingi kuidagi nilbe lukk on selle. Mm-hmm. See on nagu kuidagi rohkem värve. Kas selle mängu peategelane kandis oma poissõbra pead või yeah, värve? See on see sama. See on pildi peal kõik peaks olema. Mm. Mm-hmm. Kas see oleks, nagu mida sa pead tegema, et siukest saatust välja teenida? Psühhopaadist naise leidma ja teda petma. Okei. Okay. Aga see oli rohkem, ei, siin on see päästmine. Ta sai hamustada ja siis tšikkerats ainus see, kui tema lahendus oli see, et lõikad peatsast ära, et enne kui see zombiviirus levib pähe. Ehk siis see põhimõtteliselt, sa ei tohi mitte kedagi panna ennast niimoodi armastama, et ta sind päästada. ei tohi olla sellised radikaalsed emotsioone. Võib-olla sellised lukewarm reception siis on nagu, Eks siis põhimõtteliselt kõik suhted peavad eksisteerima sama põhimõtte all, et ma ükskord ütlesin, et armastan sind, aga 30 aasta jooksul midagi muutub, siis on teada. Mm-hmm. See põhimõtteliselt ma jooksin mõtlema, see on eelkäija sellele uutele God of War mängudele, sest seal on mõte Mimir on kraatusel niimoodi külje peal ja, rippumus. Jah, kus juures jah. See on see sama vend. Sama on. Põhimõtteliselt. Ja siis kui sa... Ta lihtsalt tegi selle 2018 tegi soovahetus operatsiooni. Mhm. Ega kui sa nagu päriselt võtad God of War'i tegijad ja küsid, noh, kus inspiratsioon selle aastal oli? Noh, jah, mängisime siin Lollipop Chainsaw töösel ja võtsime, et väga lahe, et nii keegi ei mäleta seda. Võtame sealt selle otsa üle. Jah, kreitusel ei saa seeliku alla vaadata, aga siin sellele tšikkele saab sellepärast, et see on pärineb veel ajastust, kui kõik olid perverdid. Kas uus versioonis saab ka või? Seda ma ei tea. Saab küll, No, miks sa tead seda alla? Ma vaatsin gameplay videot. See oli esimene asi, mida sa googeldasid. Kas saab seeliku alla piiluda? Mm-hmm. Eksklusiivselt seeliku alla. Eksklusiivselt, jah. Uh-huh. See on seal nende kuretima Steamis on need mingid kureti woke detector listid, vaata, kus pannakse mänge, mis on woke ja siis uh-huh. soovitsid ära seda mängi. Aga siis seal seda ei olnud, sellepärast, et sellest saab piiluda seeliku alla. Nice. Mhm. Eks ma siis pärast piilun?
Anna siis teada, kuidas oli piiluda. No jah, järgmises saates. Ja kus kohas sul selle tegevuse ajal mõnus hakkas? Näitad nukku peal järgmine kord. Jah, näitad nukku peal, kus hakkas imelik põbelus. Siin, kas. No okei. Okay. Okei, Jesus Christ. Mm-hmm. Ma rahu. Issand, me oleme alles saate alguses. Võite ka teie jätta kommentaaridesse, kus teil kunagi on hea hakanud, mis piirkonnas. Või kus kohas te olete seeliku alla piilunud. Võib-olla ka seda. Milline on kõige perversem tegevus, millega te olete kunagi hakkama saanud. Iga tähes eelmises episoodis, ma ei tea, kas me küsisin midagi või mitte, aga kommentaare jäeti, üks on vist pärineb ka varasemast ajast. YouTube'is Ricardo Milos ütles, et esimese 3 minutiga läheb vaikselt käest ära juba. Love it. See oli inimese saate puhul. Jah. Mis seal käest ära läks? Ma ei tea. Lauri, jah. Minu mõelest Lauri oli omas mahlas. Pöörane mees. Ma lõikasin seda musta saadet täna kokku ja siis seal see lõpp, kus me ikkagi tegime selgeks seda, et meil kõigil oli Lauris Toki Ruuserite klubi osalejate seast kõige suurem musk ja tegelikult tema on praegu ainus, kes ei saa kodus keppi, sest ta on vallaline. Aga teised ei ole või? Jah, tuleb nii välja. No võt siis. No. Kastepunkt kirjutas, et õpetage ära selline eluviis, mille peale ma ei saan nagu aru, et milline neist. See, et oled täiskasvanud mees ja mängid videomänge ja tuled sellest iga nädal saatesse rääkima. Jaa, okei. Ja jäeta mitte ühtegi nädalat vahele. Ka siis, kui sul on vaja muid asju teha. Ja kui mõtlen, et kuidas tema siia sattus? Kuidas tema sattus seda saadet vaatama? Öösel kell 2, magada ei saa. Pidi ka keskenduma piisavalt palju, et aru saada, et see on videomängu teemaline podcast. Mis teeb nagu... See on see sama nagu kristlased ei seksi. Ei, no kolmapäeviti tohivad missionäri poosis seksida. Anaali teha või? Ei, missionäri poosis, end siis kus abielus oled. Jaa. Anaali tegemine on see 13-aastaste välja mõeldud lisa. DLC. See DLC pakka. Paul-Erik Null küsis olulise küsimuse, kas sel mängutööl ei toimu FIFA turniiri. Kui me nüüd väga korrektsed oleme, siis ei, sellepärast, et FIFA mänge ei ole enam. Hetkel ei ole. Hetkel ei ole. Robloxis vist oli. Aga ka jalkamängust puudust ei pea tundma. Mangudo.ee Pärast ütleme veel seda. Mangudo.ee Mangudo.ee Mongol teeb. Okei. Allan. Jappi, kõnene. Mille eest sa siin saates käid? Kes sulle sponsorlepingud? Sa praegu rikkusid sponsorlepingud. Täna sa saate toob teie nii Bolt Drive. Mida pitt? Ära valeta. Pärast on mingi kohtu keissid ka ära. Te soetasite sellist saadetu. Boltil on nagu kohtu keissid. Ei, nagu nemad saavad kaebekirja ja siis nemad kaevad meid kohtus. Me valetame vaata. Minu mõelest Metsakutsu nüüd töötab selles osakonnas, kus nad tegelevad igasuguste sukkaste probleemidega. Nii et pole üldse kaugele minna kaebama. Discordis mitte ühtegi kommentaare, ma ei saa aru, millega te tegelete seal. Ongi, no. Ja Spotify, see oleks pidanud olema siis eelmise saate küsimus, aga Vants küsis, teil olete. Te olete nüüd ligikaudu aasta kasutanud Steam Decki, võib-olla isegi rohkem. Mis selle aja jooksul positiivset välja tulnud, mis negatiivset, kui palju mänge on jäänud mängimata, sest tuge ei ole, kui palju olete pidanud interakteeruma all oleva Linuxiga, kuidas see masin veab neid mänge? Palju küsimusi. Ja see on ka ülühike kokkuvõtte. Mõned mängud ikka on sellised, millel ei ole tuge ja mis on jäänud mängimata, aga see nimekirja pigem väike. See, et kui see unsupported on, see ei tähenda, et see mäng tööle. Ei mõtle nagu konkreetselt sellised, mis üldse käima ei lähe. Üldse käima ei lähe, jah. Jah, ma ei tea. Mul on vist 2 või? Ma ei mäleta. Need on põhimõtteliselt mingisugud mängud, mis ma installinud olen kiiresti Steam Decki peale, siis ala olen kuskil Tallinna startuse teed. Ma mõtlesin, et seal proovin, siis tuleb välja, et tegelikult ei saa üldse mängida seda. Mõni üksik on olnud ja kõige suurem miinus on pigem see, et aku ei pea üldse hästi vastu. Ei ole ostust alates hästi vastu pidanud ja see tõttu nagu väga kasutust ei leia see seal. Okay. Mängid valesid mängi lihtsalt sellega? Ma ei tea.
pead mängima palatrot ja siuksed väiksed asju. Sa võid ju ekraani panna tumedamaks ja esse tõmmata madalamaks ja... No jah, aga ma tahaks handheldis nagu häid mänge mängida. Nagu ja sees, ongi. Mõtlesin kõige parema mängu üldse sulle praegu. Ei. Palatra. Ei, see ei ole kõige parem mäng. Nii, see ei ole. See ei ole Ubisofti mäng. Okei, fine. Aga see ikka 2-3 tundi akut on ju fine täiesti. Ei, mina Palju ei saa 2 tundi. Mida sa mängid selle peale? Põhimõtteliselt vahet ei ole, mida ma mängin. Ma saan mingi tund aega ainult mängida aku pealt. Okay. No aga meil on samad Steam Deckid ju. No põhimõtteliselt. Jah, nii. Aga kuidas ta sul teisiti on? No ma ei tea, ta on kogu aeg algusest peale suht ruttu tühjaks saanud. Sead lühema ülekõrre tõmmanud lihtsalt aku valkanud. Ma arvan ikka, et sul on seadistamata ta korralikult. Mis mõttes seadistamata? Ei, no see, et ei võtaks nii palju voolu. Kuidas seda seadistad? Seal on igasugune see mingi Sa mõtled see, et ma võtan CPU juudluse, võtan põhimõtteliselt maha või? Viibutad näppu. Jah. Ei. Ei saa tühjaks. Ei söö nii palju elektrit. Jah. Võibolla peaks selle aku reseti ära proovima või uue aku ostma. Või uue Steam Decki? Ei, uuesti ei ostaks. Olla nii, aku Steam Deck kestab nii vähe, et jalad ei jõua isegi potil istudes ära surra. Ei, ma ossin, tegelikult ilma naljata, ma ossin endale 3,5-meetrise laadimisjuhtme või nagu selle laadimisadaptri. Millega võitsa minna või? Ei, millega nagu mugavalt voodi peal mängida. Ma mõtlesin, et see on nagu pikendus juhu, et suksed. Ma nüüd lähen ja siis usk kinni ei saa panna, siis tal on mingi kast nagu teeb ukse lahtsele. Selle kõrreti ma paperi rulli kõrval ripub mingi kõrdi akupanki. Kõik tulevad küll, mis asi see on, ära putu. See on oluline asi, pane tagasi, kus leidsid. Sinu asi on. Mul tegelikult eile õhtul tuli päris hea idee, kus endal uus gaming station teha vetsu. Et lased selle Vesa Mountiga, lased ekraani vetsu ukse külge. Ja siis, kuna mul on ITX korpusega arvuti, siis selle paned vetsa poti kõrvale, ma hupab selt ära juba mõtsin. Ja siis, noh, ukse külge mingi siuke väike laud ka, kus hiireklavatuur ära mahuvad ja... Mul näin mingi vastav sisulist YouTube videot, aga minust ehitas poti sisse selle kõrdi arvuti. Veel parem. Jaa, ma olen näinud seda. Aga siis on ta, kas nagu kumb ta siis on, kas ta on nagu PC, PC või PC, PC? Vahet ei ole. Sõltub vaatenurgast. Kummalt poolt poti sa vaatad. Lakus juba peas nagu mõtte käima, kus meil logo teha sellel. Mulemal on C lõpus. B ja B ja päris lahes oleks. Jah. Mina ei ole Steam Decki peal Linuxid kasutanud. Mina olen korduvalt. Sa kasutad kogu aeg seda. Või noh, tähendab nagu, noh, saad küll aru, mida sa mõtlen. Jah, sa ei ole desktop moodi. Desktop moodi ei ole käinud. Mina ühe korra olen siis, kui ma Ghost Reconit üritasin käima panna. Siis oli vaja. Diablo 4 algselt sai sealt kaudu käima panna. Selle protsessi ma tegin läbi ja siis tegelikult Mafia ühe käima panna käib ka sealt kaudu. Trikki tikki. Võt siis. Aga selles mina olen Steam Deckiga reegelt rahul ja kui ma ei oleks nii vahene, siis ma tahaks uut mudelit omale. Oled. Jah, sest et ma olen. Oled. Olen, oled. Oled ka oled. Oled, oled. Oled, oled. Ise oled. Oi jah. Ei, Steam Deck on lahe ja ma pole tükka aega tööle pand küll, aga ta on lahe. Ja on, kui läheb tööle, siis jääb tööle pikaks ajaks jälle. Sest et sinu akku ei saa tühjaks. Minu akku ei saa tühjaks. Unustad käima lihtsalt juht mõtsast. Ei. Aga see mulle ei meeldi, et ta seistes tühjeneb nii kiiresti. Akku ise. See on ka veel teema, et paned power off ja siis nädala, kui on akku tühjeneb. Jah, et see on see, et ma alati nagu... Eks siis iga kord, kui ma teda kannan kaasas, siis eks siis kõigepealt on see, et sa pead akku täis laadida, mis sa paned tööle, siis kõik uuendused ära ja siis sa tead, et sa võid sellega nagu midagi tegema hakata. Aga muidu konsoolin on väga-väga mõnus asi, mulle väga meeldib. Ta on äge, jah. Ta on siuke perfektne Nintendo Switchi kõrvale. Ta on perfektne ka siis, kui sul ei ole Nintendo Switchi. Perfektne igas olukorras. Väljakudad siis, kui sa oled allan. Perfektne kaaslane voodisse. Steam Deck, kui sul ei ole naist. Lauri. Lauri. Lauri.
Võt siis podcast@level1.ee on meili aadress, kuhu võite jätta kommentaare, jätke neid igale poole mujale ka, YouTube, Discordi, Spotifysse ilmselgelt, Facebooki, Instagrami, Twitterisse ja kuhu iganes veel, kus te arvate, et me need üles leiame, aga räägime mängudest, mida me võibolla oleme, aga ei pruugi olnud mänginud Steam Decki peal. Alustame Andrist. Broken Alliance demo tuli välja. Yeah boy. See on siis, Eesti mäng. Mis see studio nimi oli? Placeholder. Placeholder Gamesi. See mäng on nagu nii kaua neil töös olnud. Sest et ma mäletan, et mina vist äkki, ma nüüd teks või neksid, aga äkki mingi 3-4 aastat tagasi proovisin seda esimest korda. Eks siis Heroes of Might and Magic 3 sugemetega väga mõnusa graafikaga, mis tavaliselt mulle sellest mängude puhul hakkab pinda käima on see, et kuidagi et see pikslit tekitavad mitte loetava teksti ja mingid sellised asjad, et see on nagu, mis see nii teed. Aga Allan kuule, vaatavad, et su juuksetukk oli täiega kaadris, et lihtsalt kontrolli oma juuksetukka palun. Opa, leitud. Kõik tekstid on voice overiga. Mis on väga lahe, mis on nii harjumatu sellaste mängude puhul ja voiceoveri kvaliteet on väga hea. See on positiivne. Ainus asi, mis mulle kuidagi... ma läksin sellesse demosse peale mõttega hakata mängima kaasaegset Heroes of Might and Magic 3. See ei ole seda. Seal on mingisugused elementid väga-väga sarnased, aga kuidagi see hästi harjumatud, et sa võid hovusega sõita nii palju kui tahada, siis sul ei saa mingi öö ja päeva tsükkelise otsa ja kuidagi nagu, äkki see oli demo eripära ja kohati oli keeruline aru saada sellest, mida ma tegema pean, eks siis seal, kui sa nagu hiirega kaardi peal ringi jooksed, et siis seal on nagu, see on nii, see kaart näeb nii atraktiivne välja, et sa tahaksid igale poole minna ja igale poole klikata, aga tegelikult sa saadki umbes ainult tee või peal joosta nende objektide juurde, mis siis tee ääres on, aina. Aga kuidagi nagu, et seal tundub maja, mis on lahe, tahaks sinna minna ja siis kuidagi oletad, et kõik nagu suhestuvad sinuga, siis seal on mingi suur põld, mille kõrval on mingi hunnik asja ja mingid sellised asja, et tegelikult nagu ta näeb hästi lahe välja, aga jah, kuidagi... Äkki ma oleksin pidanud kõik tekstid rahulikult läbi kuulema, siis ma oleks saanud aru, mida ma tegema pean. Reeglina, see nii töötab. Jah, sest et seal kuidagi mingit, ma ei tea, linna sisse minekul näiteks, lähed selle juurde ja siis nagu, et jah, ma tahan sinna minna, vajutad sinna peale, aga tegelikult läheb pärav kinni. Ja siis sa pead sinna nagu veel vajutama peale, siis ootama ja siis läheb pärav lahti. Ja mingid sellised mehaanikad, mis minule kui... kaasaegsele videomängurile, kes on väga kärsitu, on nagu harjumatu. Aga võitlusmehaanika on tegelikult uus ja just need see kunsti stiil ja need tegelased, see on lahe. See on positiivne. Vist ametlikult tuleb novembris välja või? Või kohe kontrollime üle, ta just oli mulle lees ka, aga demo saab praegu proovida 30 september. 2024 on see demo release date. Joh, edi, siis ma unustasin ära, et teil on ju kõretima erinevad leheküljed nüüd Steamis. Praegu on Steamis näha ainult 2024 viimane veerand. Ehk siis... Mul on mis kuski mingi november kõrvu. Ei tea. Aga küll ta tuleb. Aga toetage Eesti mängutööstust ja pangum see mäng lististi. Jah. Mul on see juba tükk aega seal olnud. Pange teie ka. Panin selle siis, kui me ühe korra juba sellest rääksime. Või kui sa mainisid seda. Mõtlen, kas see eelmine aasta vist, kui samal ajal oli see üks konverents, kus ma mängisin seda ja siis oli küll nagu väga ebamugavas seisus. Siis ma ei saanud absoluutselt mitte midagi aru sellest, mida seal tegema peab. Praegu see kuidagi tema on nagu terviklikum, aga ikka. Ma arvan, et mina lihtsalt olen liiga kärsitu. Võib olla. Peab rahulikult aega võtma ja demo nautima. Rääkides demo nautimisest, siis mina olen ja Allan ka mänginud sellise mängu demo nagu Metafor Re Fantasio, mis on siis Atluse uus rollimäng, mis ta vist persoona tegetelt või? Vist, ma ei mäleta, igastas see, see välimus selle mängul veits meenutas seda Soul Hackersi tegijate poolt, nagu oleks tehtud, aga ma ei tea.
It is the first original game from Studio Zero since its formation in 2016 by Persona series director Katsura Hashino. Okay. Character designer Shigenori Soejima and composer Shoji Meguro. Mm-hmm. Nii et on mõjutsi küll. Väga lahe demo oli igades. Mõnusad 5,5 tundi läksid sinna alla. Mis on demo kohta päris palju. See on ikka väga mahukas jah. Pikem kui Call of Duty Modern Warfare'i kampeenid. Pikem kui mõni mäng. See on ikka rets ja saad täiesti tasuta mängida ikka väga ilusa ja väga laheda stiiliga videomängu algust. Mm-hmm. Ja siis pärast, kui sa tahad, ostad mängu ja siis kogu see progress, mis sul on selle, saad Just. Edasi kanda sinna täismängu. Tead, on kuidagi hea nagu selles suhtes, et mulle, et ma ei ole ise väga suur persoonade fänn, aga nad on täitsa okeid mängud ning ma ei tea, selles suhtes, et on tunda neid persona mõjutusi päris korralikult seal, aga seal on ka siuke veits Shin Megami Tensei siukest vibe ja siuke mõnus segu atluse mängudes, siis ütleks nii. Mm. Ei, see on väga mõnus ja tuke huvitav on kohe algusest peale kogeda mängu, mis on põhimõtteliselt lihtsalt rassism. Ja plus see, et üsna nagu vaataks demo oli mul algul ei siuke mulje nagu vaataks animet põhimõtteliselt. Ja. Et seda neid vaheklippe on seal päris palju ja päris pikad on nüüd ka. Alguses eriti ja et seal nagu seda kohe täitsa alguses on seda mängu osa väga vähe, aga siis see nagu järgult ikka antakse sulle võimalusi asju teha ja avastada, sest sul on selline päris korralik linn, mida avastada, päris mitu dungeonit, päris sellised mahukad, mis läbi käijata ja mingi kõrval tegevusi saad veel sinna teha ja mida iganes veel, et mis sinna 5,5 tunni sisse mahub. Et päris lahe. Mulle meeldis see võitlussüsteem, siin see persona Shin Megami Tensei mõjutused tulevad siis sellest, et sa oled küll tavaline tüüp, aga samas sa saad ka muutuda mingiks suuremaks kolliks jutumärkides persoonaks. No selles suhtes jah, et seal ei ole otseselt nagu sul ei ole persoonat, aga sina oled persoona. Jah, just. Mm-hmm. Et see on jah, hästi lahe on see. Plus see, et sul on tegelikult seal ka võimalus nii-öelda mitte käigupõhist kombatit teha, vaid ka siis nii-öelda reaalajas sõikas hack and slash. Just, et see on nagu päris äge. Ja mulle ka täpselt meeldis see valiku vabadus ja võimalus. No, et alati sa muidugi ei saa sellega hakkama, aga kui on sellised nõrgad vastasid, siis nende puhul ei see pea. Sa ei ole kohustatud sisenema sinna turn-based võitlusesse saad sa kohe kiirelt ära torkida oma mõõgaga. Kuna seal ongi vaata see, et hästi palju vaenlaseid on pidevalt, siis ongi see, et nad ju tõllerdavad sul kuskil tee peal ees, siis sa obviously sa ei viitsi iga ühe ka mingit käigupõhist kaklust teha, et siis ongi nüpeldanud läbi ja lähed eluga edasi. Mm. Mul oli sel viimase pooltunni juures, kus ma mõtlesin, et okei, et ma nii väga palju rohkem ei viitsi demoga ka raisata ja siis jooksin mõndadest viimastest vastastest mõõda. Sa mängisid Steam Deckil seda? Mina mängisin Xboxi peal seda. Okei, jah, õige. Kuidas Xboxil jookseb? Üldiselt väga hästi, mingi paaris kohas sellise või paaril hetkel oli näha seda nii-öelda jõngsatamist, aga üldiselt oli pigem stabiilne ja mõnus mängida ja ilus vaadata. Sest ja hea kuulda. Mina proovisin nii arvuti kui Steam Decki peal seda ja hästi naljakas asi oli. Muutsin graafika sätteid ja mida madalamaks ma enda sätted keerasin, seda hullemaks kaadrisagedus muutus. Ja. Siin oli mingi, mul ei silma, et oli mingi artikkel, et neil oli optimiseerimisega mingi probleeme seal esialgu. Et, ja, veits on siuke nagu tehniliselt toores veel, aga 11. oktoobri on veits aega. Vist oli 11. oktoober see? Jaa, 11. oktoober, jah. PC, Playstationid ja Xbox Series konsoolid. Just. Aga väga äge mängud ja ootan juba täisversiooni.
Ja mina ka. Vahepeal oli selline väike periood, kus mul mõtlesin, et ah, sitte ka. kui see ametlikult välja kuulutati, siis ma vaatasin, et oo, see enam nagu väga tuus välja. Ja siis vahepeal oli seda suva, poogen. Aga nüüd see demo jälle sütitas selle leegi nii öelda. Eelkõige just nagu see... No, terve kogu kompott, aga lihtsalt see kinnitas seda, et seda... esmamuljet, et holy shit, selle on jõhkralt uus stiil, et kuidas need menüüd on disainitud ja, uh-huh. ja kõik visuaalsed elementid ja UI ja et see kõik on äärmiselt lahe. On, see on väga lahe. Ja sa saad enda mõõga peal skeitida. Aga ma nii kaugele veel ei ole jõudnud. Ja, see on suht suuke lõpus unlockitakse selline võimalus. Mm. Aga sa saad linnas ringi liikuda niimoodi, et hõljuva mõõga peal sõidad ringi. See on väga nice. Mm-hmm. Võt. Soe soovitus. Tema on tasuta. Proovige ära. Just. Veel üks uus asi, mis on nõudnud ohtralt mängutunde, on The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Mis on siis uus The Legend of Zelda seeria mäng, kus sel korral mängid Zeldana, mis on harjumatu selle seeria puhul. Aga nii on. Põhimõtteliselt siis alguses väikse juppi saad linkina mängida, on väike bossi kaklus Canoniga ja siis tuleb see suur rift ja mis neelab teid mõlemad alla ja, mm-hmm. ja siis on Zelda ülesandeks päev päästa ja kõik need riftid sulgeda ja, nice. Ja teha seda siis läbi selle, et kasutada eelkõige maagiat. Maagia siis lubab taas luua erinevaid elemente, mida ta maailmast on leidnud. Mm-hmm. Üheks kõige suuremaks abivahendiks on näiteks voodi, mida sa saad stackida üks teise otsa ja teha sellest treppe näiteks ja kuidas pääseda uutele aladele. See voodi vist on juba üsna ära meemitud ka näiteks. Ja et see on, voodi on väga OP. ja siis on võimalik vastaseid alistades neid enda sauaga kopeerida ja siis neid lahingu väljale tuua ja siis vaenlased seal kaklevad oma vahel näiteks mm-hmm. niimoodi. Ja siis kõigel sellel baseeruvad ka nii-öelda bossi kaklused. Plus siis sul on nagu võimalik oota, sa saad bossi kloonida? Ei, ma mõtlen nagu, et kõikide neid elemente kombineerides. Okay. Plus nagu sul on nagu see võimalik, et sa lühiajaliselt ma ei tea, kuidas ma seda kuidas seda nagu täpselt kirjeldada, aga mingi siuke fighting spirit, et sa saad hetkeks nagu linki võimed, et sa saad mõõgaga vehkida ja noolt lasta. Okay. Aga see on nagu selle, mis on mingid, ma ei tea, mingid maagikristallid annavad talle see, see mingi see meetris. Nagu see Kirby juba. Põhimõtteliselt võib olla. Aga noh, et üldiselt sa ikkagi tervet bossi kaklust sellega läbi teed, et sa pead leidma need õiged hetked, mil see oskus tööle panna. Kas bossi kaklused on rasked? Ei ole olnud see niimoodi. Okei. Okay. Pigem ikka on mõeldud selle peale, et sa oled peategelane, kes ei saa nii-öelda valimatult mõõgaga vehkida. Mm-hmm. Et pead ikkagi arvestama sellega. Et tuleb üks tüüp vooditega vooditega siin tuleb tööma. Üks chick, kes loobib voodeid. Ja. Oota, aga see päriselt ongi nagu esimene Zelda mäng, kus sa mängid Zeldaga. No päriselt ei ole, sul on need 3DO mängud, vaata, mis olid äärmiselt pasad. Neid me ei arvesta. ja siis sa saad Zeldana mängida, no Super Smash Brothers ilmselgelt. Mm-hmm. Minu mõelest on mingid sellised teise järgulisemad Zelda mängud, kus on mingid seksioonid. Kus sa saad Zeldana mängida, aga ma ei tea mingi fucking, mis need DS-i omad on. See Age of Calamity, seal sa saad ka Zeldana ja, mängida. Ja see on üks nendest mängudest, kus saab Zeldana mängida, aga ja. See, noh, kredi DS-i mängud, kredi ma Spirit Tracks ja see teine. Oracle of Seasons. Ei, see oli see. Kus sa kredi mingi paadiga sõid see ringi, jopp Antonio. See Hourglass või mis ta oli? Phantom Hourglass või? Jah. Vist oli see. Minust nendes peaks olema mingid sellised
sektsioonid, mis nagu kind of lubavad sul sellega mängida. Ma tean, et selles kõrdima Spirit Tracksis oli see, et sa juhid mingit rüüd, mille sees on selda hing aegajalt. Kui ma mäletan õigest, aga igates jah. Okay. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom stiililiselt ta jätkab seda visuaali, mis oli sellel Link's Awakening remake'il samad assetid ja aga kuidas ta jookseb samamoodi et vahepeal nagu aegajalt, aga üldiselt hakib. On pigem hästi sellega, ei mäleta, okay. et oleks nii palju hakkimist Aga kui see nüüd siukse hinnangu peaksid andma, siis palju? Palju mida? Mitu punkti? Ma ei tea, ma ei ole veel läbi mängid seda. Esma nagu mulje põhjal. Et... Kaheksa. Kaheksa. Okei. Näiteks. Aga ta on nagu niimoodi progressiivselt paremaks läinud, et algus oli siuke tunne, et... Ta on okei, aga siis see hasart tekib aina rohkem. Mida rohkem sa seda pahna saad juurde, seda nagu huvitamaks ta läheb, et seal on hästi palju selliseid erinevaid võimalusi, erinevaid olukordi lahendada. Kõige suurem probleem on see kasutaja liides, sellepärast, et Tears of the Kingdomis oli sama teema, et sul on üks pikk rodu mingit sitta, mida sa pead niimoodi järjest läbi käiama, kui sa tahad mingit teatud asju kasutada. Ja siin on täpselt sama. Aga muus osas väga lahe mäng. See on hea. Võt. Allan, mis veel? Robocop ei mängi sinna. Robocop Rogue City siis ilmus, ma ei mäleta, see aasta. Eelmisel aastal. Et kuna see oli Steamis siin eelmisel nädalal soodukas, 20 eurot oli, siis ma mõtlesin, et fuck it. Ma olen seda nii pikalt tahtnud mängida, see nägi ülituus välja demo põhjal vähemalt. Siis ei kahetse. Et ta näeb reigelt, arvuti peal reigelt hea välja. Ilmselt konsoolidel ka, aga ta on nagu tõsiselt tuus, et ta ongi siuke nagu et kui sul on meelde, et nagu Robocopi filmid ja siuke 80-ndate üldse siuksed märulid, siis see on siuke rusikas silmaauku mäng, et seal on piisavalt kõrvaltegevus, ehk siis sa saadki olla nii-öelda tavapolitseinik mingit rahve seal autodele panna akna vahele ja igast muid asju ja siis ongi see, et nii-öelda põhilugu siis kõmutad seal neid pette maha, mis on ka nagu päris laha, et see mängitavus sellel on siuke huvitav kohati, et sul ei ole nagu seda noh, kui sul tavaliselt shooterit see on, et võtad nagu sihiku, et, yeah. niimoodi, et seda seal nagu otseselt ei ole, et sul ongi see Robocopi vision siis ja tõmbad selle fookusesse need pätid ja siis on auto aim nii-öelda peal. Et see on päris tuusem. Ja no, kahjuks muidugi on see, et sul nagu permanentseid relvi on ainult üks. See püstol. Püstol, et teisi asju siis peab maast üles korjama. Aga see on ka okei. See on okei, jah, selles suhtes, et vähemalt on variatsiooni. Aga ma ei tea, selles suhtes mingi praegu 3 tundi olen vist mänginud, et selle põhjal, ma ei tea, ma tahaks ikka läbi teha selle. Ja, minust sellel oli ka võrdlemisi mahukas demo, et seal sai ikka korralikult. Ainus asja, mis ma selle mängu kohta meeles on see, et see esimene treiler oli siitaks lahe, et kõik, kes tema mängisid, ütlesid, et mine munni, kui piks on. Jah. Kred, miks nad annavad tasuta nii palju asju? Jaa, ma ka aru ei saa, noh. Anna lihtsalt mingi näppu otsaga. Anna nii, et oleks kõva. Mulle selles suhtes see mäng meeldib, et seal on nagu, ta ei ole otsest avatud mingi maailmaga mäng, aga ta on, nii-öelda, mis need on, Hub World või mis ta on. No seal on ikkagi avatud kaardid, jah. No avatud kaardid, jah, et on, aga need on piisavalt suured, et sa saad seal ringi liikuda erinevaid asju teha ja hästi detailsed on kõik need kohad, et see on tuus ja reitreist, need peegeldused on ikka holy fuck kui head seal. See on, ma ei tea, selles suhtes, et see on üsna mingi pisikene stuudio tegelikult vist, kes selle mängu teinud on, aga kvaliteeti on seal päris hästi. Ja siia lõppu räägi, kuidas sa alaealistega Rainbow Six Siege mängisid.
Ah jah, eile õhtul, ma ei tea, ma arvan, et nad on ala, no ilmselt on, mingid pubekad on, sattusin Rainbow kõige, Six. Kõige olulisem küsimus, kas nad olid 16 täis või mitte? Ma ei tea. Kui mitte legaalselt alajaaliselt, siis vähemalt vaimselt. Jah, vaimselt alajaaliselt, et mängivad väga... kõik. mängivad väga hästi, aga noored ei oska käituda. Lihtsalt röögivad mikrofoni ja mul nagu siia maan täna nagu vasak kõrv lihtsalt kuredi kumiseb palotsas nagu täiesti perses lihtsalt. Tegid siis neile? Mina ei teinud neile midagi, nad lihtsalt röögivad ja suhtlevad oma vahel. Ah, lihtsalt niimoodi, et okei, jeesus. Äkki selles oligi see asja, et sa teinud neile midagi? Jah. Yeah. Võib olla. Ma tapsin mind kogu aeg ära. See pust röökisidki. Sa ei näitanud seda domineerivad täiskasvanud, keda peab austama. Nad olid pettunud, et sa olid lihtsalt nii siuke loh. Sa oled nii kaua videomänga mängid ja ikka oled pask. Party's over, grandpa! Kus juures ma ütlen ausalt, et ma tundsin küll ennast nagu reaalselt vanana, et nende tüüpide see reageerimiskiirus oli nagu ikka kümnetes kordades parem kui minu oma. Ma ei saanud isegi aru, kus nad mu mahale siit lihtsalt kuskil kõik juba. Võt siis. Yeah. Sellised olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1e, seal on selline kena tore nupuga nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile, sel korral tegime pakkalahti ja ütlesin ka kasutada meie lõustadega emojisid videote all kommentaarides või livestreamide ajal. Seda võimalust on kasutanud ja nupule vajutanud juba sellised kenad toredad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved 42, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Lässi, Palmer, Jorubiljon ja Snapster, aitäh teile! Aitäh teile! Aitäh. Aga ekstra suur aitäh veelgi erilisematele inimestele, kelleks on Andres, Jutluste X, Karuonu, Jumal 69 Lamao ja Donisium. Suur-suur aitäh! Suur-suur aitäh! Võt siis! Eelmainitud YouTube kanal jätkuvalt leiduv Astrobotti mulled ja Grand Turismo 7 väge striimike. Level1.ee aadressel leitav Leho kompilatsioon artikkel erinevatest buildmootorile ehitatud FPS-idest ja saatele järgneval päeval siis reedel ilmub väike Witchwoodi mängu kohta käiv arvamusartikkel. Okay. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad 4. Oktoober Until Dawn PC ja PlayStation 5. Eestlaste jaoks ainult PlayStation 5 siis. Ning The Patrick Star Game kõik platformid. Ei, PC-d ei ole siin märgitud. 4. Oktoober igades. 7. Oktoober Kind Words 2 PC ja Mac. 8. Oktoober Silent Hill 2 PC ja PlayStation 5 ning Diablo 4 Vessel of Hatred DLC PC, PlayStation ja Xboxid 8. Oktoobril ning 10. Oktoobril Dragon Ball Sparking Zero PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ning Sky Oceans Wings for Hire PC, Switch, PlayStation 5, Xbox Series XS 10. Oktoober Vot siis ning nüüd muidugi kõige olulisem teada on Tänas episoodi on toonud teieni mängutöö. Eesti kõige lahetam videomängupidu jõuab teieni juba loetud nädalate pärast 19. Oktoobril Ülemiste kino Apollos. Andri, mis seal teha saab, näha saab? Pean nüüd puusalt tulistama hakkama. Jaa. Võtta see mängutöö veebileht lahti, siis sa saad nüüd aidata. Mängutöö. Ma olen liiga sügaval selle suurus juba. Käsi on liiga sügaval, ma Käsi on liiga sügaval. See mõttes, et asi, millega ma praegu kõige rohkem tegelenud oleme, on Red Bull Gaming Groundi Gran Turismo turniir, mille viimane wildcard on 13. Oktoober Tallinnas Ülemiste keskuses. Eks siis kõle 12. kella 17. saab tulla koha peal Gran Turismost sõitma ja pääsed otsa mängutöö finaali, kus siis 8 simulaatori sõitjad selgitavad välja oma vahel selle, kes pääseb Austriasse Red Bull ringile sportautoga sõitma. Nice.
see on tuus. Siis sellel laupäeval nüüd on Olibet Balticsi Eesti kvalifikatsioon, mille kaks parimat võistkonda siis pääsevad mängutööl suurele lavale, et selgitada välja Eesti esindaja. Mm-hmm. Olibet Balticsi põhiturniiri auhinna fond on 5000 eurot. Eks siis päris palju raha on juba sul kindlustatud, kui sa mängutöö kinni paned, pluss mängutöö kahele tiimile on Logitechi poolt ka auhinnad. Saad omale uue väga hea hiire ja hiiremõtti. Mm-hmm. Siis muidugi wrestlingut oleme seekord nimetanud Musical Mania Match tuleb ja. Sinna ehk siis tegelikult võin siin tiisida natukene Musical Mania Match tähendab siis seda, et on wrestling, aga pole lihtsalt wrestling, vaid on live metal bandiga wrestling mm-hmm. kes nagu band maadleb nendega. No koos. Seda saad koha peal teada. Sa pead ise kohal tulema jäänud. Nägema, aga põhimõtteliselt wrestlinga on muidu nelja maadleja vahel ja bänd. Mm-hmm. Siis muusikaviktoriin tuleb loomulikult, mis oli eelmine aasta väga-väga pop. See aasta on veel paremad vastused. Küsimused ei ole nii head, aga vastused on ekstra mängel. Siis need lood, mida bänd hakkab laivis mängima, need on sitaks head. Mm-hmm. Siis siuke Eesti esineja nagu Music for a Plants tuleb teeb live performance modifitseeritud tuumiga, kus siis tuum teeb mängu ja teda, tuumi mäng teeb helisid, kõik saavad mängida seda samal ajal. Ja siis tema miksib seda heli, tuumist tulevat heli oma muusikaga kokku ja siis sellest peaks siuke päris mõnus kaos tulema. Mm-hmm. Klappers, jah. Tekken 8 loomulikult turniirina EAFC 25 mm-hmm. turniirina meil tuleb paneel arutelu rollimängude terapeudilisest mõjust, kus siis saad igasuguste traumade raviks rollimänge kasutada. See kõlab nii hästi. Mm-hmm. Ja peale seda tulebki siis ühe Halloweeni teemalise live rollimängu läbimängimine, nagu meil on igal aastal olnud. Warhammer 40 ka Eesti esindajad tulevad, näitavad, mida nemad teevad. Klaviatuuri entusiastid on Souder konnumeetriga VR-brillide vahel saab sõita ja parima Eesti mängu valimine on. Mhm. Siis Eesti mäng on päris palju tätoveeringut saab oma koha peal teha ja mis meil see veel on? Kas mul mis Ena vähem cosplay on. Cosplay on ka, jah. Loomulikult. Klassikaline cosplay võistlus. Aitäh, siis põhimõtteliselt väga palju infot on juba mangutoo.ee leitav. Lisan sinna järjest veel infot kogu aeg juurde. Mm-hmm. Ja 19. oktober me proovime seekord tundega varem pihta hakata selle jaoks, et tundega rohkem mängutööd nautida. Nice. Pilet hetkel on 25 eurot, nii et... Pange pilet taskusse ja mängudel näeme. Hell yeah! Teeme nii. Võt. Uudised! No nii. Allan. Kas sa istud? Ma istun. Kas sul on taskuretikud lähedal? On. Assassin's Creed Shadows lükati 2025. aastasse. Pidi algselt ilmama novembris. Ma tean, jah. Mhm. Selles mõttes on ühte trailerit näinud või kahte või? Seal on vist on kaks vähemalt. Üks on see mingi story ja teine on gameplay. Mm. Peaks olema vähemalt niimoodi. Kurb. Ei imesta, et see mäng valmis ei saa. Mm-hmm. Jah, siin nüüd põhjuseid on. Üks on selline klassikane, et tahab natukene seda pisikest lihv, et mäng oli tegelikult nii-öelda väidetavalt valmis, et saaks selle uksest välja lükata. Aga kuna Star Wars Outlawsi müüginumbrid olid oodatust kõvasti pehmemad, siis otsustati, et Assassin's Creediga minnaks nii-öelda all in, see üritatakse nii viimseni ära lihvida, kui veel vähegi võimalik, et sellest tuleks banger hit. Ei usu, mm-hmm. absoluutselt ei usu. Mitte nagu iga mänguga ei võiks seda teha. Ei. Miks? Selles suhtes, et come on, Ubisofti nagu põhivõlu ongi see, et sa day one, sa oled lihtsalt mingi fucking katkise mängu endale. See on nagu, vahet ei ole, mis mäng, see on mm-hmm. kogu aeg katki. Mhm. Siin väidetavalt Star Wars Outlaws müüs kuu aega miljoni. See ei ole ju nii sit. Mis ei ole nagu sit,
aga samas noh arvestades Star Warsi kaubamärgi suurust ja, ja sest nagu tegelikult nagu eeldaks, et jah, et Star Wars ja Ubisoft kahekesi mm-hmm. kokku nagu suudavad enamat ei no mis kriteerium oli täidetud mäng oli välja tulles katki Ubisoft pani linnuke vähemalt selle järgi saad aru, et see on meie mäng ja, ja. Ubisofti logo oli all no, mäng on nagu loomates on okei okay. yeah. ja nagu ma ei usu, et Star Warsi mängud kunagi on üldse nagu mingid utoopilisi numbreid näidanud ma arvan ikka on Star Wars Jedi Survivor sales numbers figures kas teil on siin midagi head? Ilmselt mitte. Jedi Survivorit ei ole siia maani PC peal korda tehtud. Mis on meits juba meil. Kas teil on kirjas kuskil? The Open World Tides First Week is for short of last year's as Jedi Survivor. Ütlevad sellised nii. Kas te jumal auta tahaksite mulle anda lihtsalt otse omadega konkreetseid numbreid või lihtsalt lihtsalt mitte Ubisoft and Massive Entertainment sci-fi title did manage to enjoy higher first week physical sales in Europe than 2020 Star Wars Squadrons but at the same time those figures are less than half of what Star Wars Jedi Survivor managed upon its release last year Eks siis, ma ei tea, nagu siin... No põhimõtteliselt 2 milli või? Nad mõtlevad vist väiksemat akent. Mm. Mingit kohe sükkast, mitte kuud, aga noh, mm-hmm. sükka esimene. Ja siin on first week sales. Yeah. Aga igates on tõenäoline, et seda Survivor müüs rohkem kui mill kuuga. Mm. Võt siis. Ja Assassin's Creed juurde tagasi korraks tulles siin Insider Gaming kirjutas, et, et seal eelkõigega keskendutakse praegu sellele, et nii-öelda addressing the Japanese community's cultural and historical accuracy concerns. Ehk siis seal on tehtud natukene sellest ülepõlve asja sellega. Aha. Et see peavad seda natukene parandama. Mm-hmm. Võt. Mitte, et nagu Jaapani turg väga oleks Ubisofti mängudest huvitatud. Mm. Või üldse. Mitte anime mängudest. Mm. tegelikult ei ole nii hull. Aga 14 veebruar. Hea asi, mida sõbrapäeval teha. Assassin's Creed Shadows. Mm-hmm. Vähemalt ei tule... Sooniku film üksinda kinni minna vaatama. Jah, jah. Mängi sitte mängu üksinda kodus. Saad olla oma sõbra jaoks vari. Jah. Assassin's... See, nagu tegelikult see on veits mõnitamine sellepärast, et Assassin's Creed Shadows annab sulle kaks tegelast, mees ja naine. Ja siis sa oled üksi kodus mängid. Vaatad, kuidas seal on sõprus. Mm-hmm. Mm-hmm. Jõhker. Halb. See on siuke soola puistamine haavale. Mm. Võt siis. Peale eelmise nädala saate salvestamist toimus Sony PlayStationi State of Play, kus oli hästi palju keskpärasust ja siis paar huvitavat uudist. Üheks selleks oli muidugi Astrobot DLC, mis tuleb millalgi sügisel on tasuta. Saab sinna uusi neid botte ja speedrunne aga teine suur oluline asi oli see, et nad kuulutasid välja Ghost of Tsushima järjeosa milleks on Ghost of Yotei Woke ja sa mängid naisena ja see on päris halb tõesti kuskilt jah mingid esimesi kommentaare nägin siis mõtlesin, et kas tõsiselt nagu jaurema selle üle, et sa mängid naisena seal. Mm. Nagu, mis vahet seal on? Mm. Leiab aset mingi 300 aastat peale Tsushima tegevusi, seega et kõik on täiesti uus.
ei ole mingid võimalusi, et oo, näe, siin on Jin Sakai, tuleb, ütleb, lehvitab sulle natukene. Aga see näeb... Võibolla lehvitab lihtsalt, on maim seal kuski. Võibolla tõesti, jah. Igades näeb tegelikult hästi tuus välja. Jah. See on see koht, kus ma mõtlen, et nagu veits tahaks PS5 selle pärast, aga siis ma mõtlen, et võibolla see tuleb kunagi PC peale. Ja, mis sul sellest? Mis mõttes? Sest me ei saa mängida. Ei, no cdgeese.com. Ah, no ja võibolla siis, jah. No sel juhul... VPN. Sel juhul võibolla huvitab siin ka Horizon Zero Dawn. Ei. Uuesti mängida. Mul on olemas. Remastered. Mul on olemas. Aga need näeb veel parem välja. Ma ei usu. Igates, kui varasemalt oli siis nii-öelda spekulatsioon, siis nüüd on ametlik. Horizon Zero Dawn Remastered jõuab meie nii 31. oktoobril. Aga seda ei saa ka PlayStation 5. Aga seda meie ei saa nagu nii. Meie ei saa mind PlayStation 5 peale seda mängida taaskord. Ja siis kui sul on see oota korda segan kas see ei tund mingit PS5 varianti sellest ei tunda see on lihtsalt nii-öelda backwards compatibility ka esimene osa on ainult lihtsalt okay. PS4 versioon okay. Kui sul on PS4 versioon siis sa saad kümpsa eest selle upgradeida PS5 versiooni peale mis tähendab, et saaks seda teha päris odavalt on ju, aga siin vahepeal vähemalt digitaalses PSN poes lükati Horizon Zero Dawn Complete Editionile lihtsalt lampi 20 otsa. Okei. Okay. Eks kui enne kui ta maksis 20 eurot, siis nüüd maksis 40 eurot. See kõlab täpselt mingi siuke asja, et keegi ei mõelnud läbi seda. Jah, jah, kui sul on vanamäng olemas, et kümpas tuu on, siis oi, puts, meil on tegelikult, puhes maksab kümpa, oh no! Mis, kõradi, kes kahe kümpiga hakkame müüma seda? Oot, sa tahad öelda, et sa osid nagu, või noh, need, kellel see oli, kes sa tahtsid, et sa osid upgrade, eks, PS5 versioonile ja siis nüüd tuleb riimelt. Mis see? No see... Tuleb remaster ka veel PS5 peale, et see on nagu ekstra loll. Et sul on, no, nagu, sul on upgrade PS5 versioon. Ei, see tulebki nagu, sa saad osta upgrade, mis teeb su okay, ma sain aru, et versioonist PS5 selle remastered versiooni. Okei, okay, ma sain aru, et sa said selle PS4 versioonile algupäraselt osta mingi nagu upgrade. Okay. Ei. Okei, okay, ma sain valesti aru siis. Võt. Siuksed lükked. Veits kehv, aga noh, mis teha? Mis ei ole kehv on Power Wash Simulator mis on tegelikult päris hea mäng kes on? Nii ütleb? Oxfordi teadlased ütlevad, et see teeb see tuju peaaegu sama heaks kui söömine või seks aga... mis söögi ja seksi Oxfordi teadlased kokku on puutunud? siin on sulle vastus, ei olegi. Ei, nad natuke oletavad umbes see sama, et Sal Salleri, kes küsida, et noh, et kumb on siis parem kui seks või jalgpalli, niis Sal Saller ütleb, et ikka seks, sest pole kunagi jalgpalli mänginud. Ta valetab ühes, on Eesti rappuna. Täiega valetab. See on rits. Olgem ausad, Oxfordi vennad tegid ka selle oletuse teiste uuringute põhjal. Et nad teiste uuringute järgi võtavad seda, et mõike seks on. Jah, et seks on parem. Teised uuringud on öelnud, et seks teeb tuju heaks. Ja Power Wash Simulator teeb peaaegu sama heaks. Peaaegu sama heaks. Aga mitte päris. Eks tegelikult jõhkad sitaks. Veel paremaks teeb see, kui sa astad endale päris selle survepesuri. Ja lõhud kõik enda kodu ära. Aga mis siis otsa aknasse selle survepesuriga? Kui sa nagu seksid samal ajal, kui sa mängid Power Wash Simulatorit? Siis... Seda ma veel Sandriga pole proovinud. Nagu mängu ma olen proovinud, oli sitte. Sa tahad nagu Sandriga seksida samal ajal? Ei, no ma lihtsalt ma räägin, et ma Sandriga seda mängu olen proovinud. Nüüd üks siis nagu ettepanekud, et kuule, teadlased teavad rääkida. Aga me peame nagu kontrollima seda. Proovime ära. Kas läheb tuju jaoks või läheb? Mis kuradi alus seal on siuks asja jaoks? Ma lähen nii käima. Point oli selles, et nad katsetasid ainult Power Wash Simulatorit. Okei. Okay. Et see oli nagu konkreetselt selle mängu kohta, aga mingi 70% inimestest ütlesid, et kui nad mängisid, siis need tuju läks paremaks. Ja mina arvan, kui sa Ubisofti mängid, siis sul läheb ka tuju paremaks.
aga kas Ubisofti mängud on paremad kui seks? See on hea küsimus. Milline Ubisofti mäng on kindlasti parem kui seks? Need, kes mängivad Ubisofti mängu, nad ei ole kunagi seksinud. The Crew 3. Ok. Oota, vaatame. Best Ubisoft game. Milline on nagu vaieldamat? Okay, Lost Vikings. See on Blizzardi mäng. Ah, vabandust. Vaatame, kas me saame metakriitiks. Best Ubisoft games kui ranked. Ubisoft vist portis selle Game Boy Advance peale. Mille? Lost Vikingsi. Oh, ma ei tea, nii. Eelmise aasta seisuga ma arvan, et see sobib küll. Antke mulle nii. Seisuga, mis ta nüüd on, 12. juuli 2023, 10 parimat Ubisofti mängu metakriitiku hinnangul, 10. kohal Trials Evolution, 9. Far Cry 3, nii madalal, 8. Assassin's Creed 2, 7. Il 2 Sturmovik, 6. Rayman Origins, 5. Rayman Legends, nice, järjest, 4. Prince of Persia The Sands of Time, Kolmas koht, Tom Clancy's Splinter Cell, Metacritic 93. Teine koht, Tom Clancy's Splinter Cell Pandora Tomorrow, Metacritic 93. Kas on Chaos Theory esimene, vaatame. Far Cry Blood Dragon. Esimene koht, Tom Clancy's Splinter Cell Chaos Theory, 94. Ja kui me nüüd võtame selle sama top 10 listi, siis kuhu seal vahele sa asetaksid seksi? Neljas koht. Seks. Splinter Celli triloogia alla. Helge. See on päris hea. Oi jah. Mis ei ole päris hea on see, et Astrobotist on puudu tuntud Square Enixi karakterid. Ja Astrobotti arendaja Tiima soobi ütlesid, et jah, et nemad oleksid kindlasti tahtnud, aga kahjuks andsid mõiste, et Square Enix ei olnud nõus sellega. Aha. Mis on kind of nõme. Selle asemel jõuavad sinna selle esimese tasuta DLC-ga Helldiversi tüüp ja see Stellar Blade'i chick. Okei. Võt. Ja siia lõppu Dontnodil kunagi teinud Life is Strange mängud ja issand see Vampir oli ka nendama. Enam ei ole nagu nii kuum stuudio nagu varem. Neil tulid siin vahepeal välja sellist asjad nagu Jusant ja Banishers Ghosts of New Eden ja mõlemad on latjalt läbi läinud. Mis tähendab, et nagu kuidagi kehvalt läheb. Peaks üldse vaatama, mis Banishers Ghosts of New Eden on. See näeb, kõlab ekstreemselt geneeriline. See on ilmunud selle aastal tuleb välja. Action RPG. Nii. Püss. Mingi koll. Superb writing. Excellent performances. Ja mitte keegi ei ole sellest väga rääkinud. See on mingi MMO. Ei lihtsalt mingi rolikas. See näeb tõesti iga välja. Ma isegi viitsi. No siis pole ka ime, et neil sitaste läheb, kui neil siuksid igavaid mängidevad. No jah. Aga nüüd järgmine järgmine mäng on Lost Records Bloom and Rage, mis tuleb kõlab halvasti juba. Mis on ka väga geneerilise nimega ja nii et eks näis, kuidas neil läheb. See jõuab meid nii järgmise aasta veebruaris. Ainult 4 päeva peale Assassin's Creed'i, nii et neil on perises. Kõik mängivad Assassin's Creed, jah. Või The Crew 3. Jah. Ja Lost Records Will Be Lost. Will Be Lost. Will Be Lost, jah. Need olid uudised. Nice. Vaba Mikker. Kas te olete vaadanud midagi vahepeal? Või mõelnud mõtteid, mida tahate jagada Eesti rahvaga? Tulge mängu tööle. Ongi no. Tulge mängima. Ta Allan, sa tuled üldse või? Proovin tulla ikka. Kas see on nagu koha peal või enne seda? Enne ikka. Ma arvan ka, jah. Koha peal on veits piinlik. Siis sul on selge mõtlemine.
Mm-hmm. Saad keskenduda mängudele. Just. Ja. Mm-hmm. Lõppu, ma vaatsin, siin vahepeal oli palju vaba aega, ma vaatsin, lõpuks ometi jätkasin enda nii-öelda seda missiooni viie ennast Marveliga enam vähem noh, jõuda järele ühe sõnaga. Vaatsin, mis Marveli ära. Ja siis tähendab, et mul on veel sitaks mingit sarju ja filme. Aga see oli täitsa tore. Mis Marvel on nüüd, mis asi? Ma pidin ka kohagu. Mis Marvel? Mis Marvel, jah. Mis Marvel? Mis Marvel on? Mis Marvel on? Mm-hmm. Selline noor muslimi tõruksab superkangelaseks. Jah. See on lahe. Seal selles mängus ka ju selles. Jah, jah. Marvel's Avengersi selles Square Enixi mängus. Crystal Dynamicsi mängu. No jah, Crystal Dynamicsi arendatud Square Enixi väljantud mängus. Aga Square Enix oli lõppkokkutas see, kes pettuma pidi. Ma vaatasin... Numbrid on alati pettumast valimistud. Ma vaatasin mingi, et selle Hawkeye ära, see oli tuus. Jah. Aga see She-Hulk oli pask. See on mul järgmine. Ta on nagu, kohati on nagu okei, aga siis on jälle mingi... Ma vaatasin, et positiivne on see, et selle episoodid ei ole mingid 50 minuutilised, nagu need ülejäänud, vaid mingid pool tundi pluss. Ta on suht lühike vaatamine, et ma mis... mingi paari õhtuga pista taskus ära, et lähme edasi. Ma üritan nüüd X-Men 97 ka ära vaadata, esimesed episoodid oli päris lahedad. See on ka mingi uus asja. Eelmisel aastal tuli, vist või? Ma mingi hetk lihtsalt loobusin Marveli asjadest. Täiesti lihtsalt nagu ei. Ma vaatan praegu Futurama auto aega. On hea. Kohati on tuus. Aga just viimane osa oli väga lahe, mis siis põhimõtteliselt oli tagasi vaade sellele, kui Futurama esimest korda läbi sai. Mm-hmm. Seal on nagu... Mulle meeldib see, kuidas episoodid on lõpetatud. Eks siis põhimõtteliselt sul on see, et sul mõned episoodid tuleb järjest niimoodi, et kõik läheb putsi. Mm-hmm. Ja siis sul põhimõtteliselt, nagu noh, kõik läheb nii putsi, kui veel üldse olla saab minna. Ja siis järgmine episood hakkab ikka selle punktiga. Ta kõik on hästi vaata. Mm-hmm. Et lihtsalt, et ta kuidagi nagu... Ja üks oli mingi Kofi episood, kus siis tegelikuses Kofi on nagu mingi tunnukate poolt siia maailma toodud ja siis nende eesmärk ongi see, et inimesed hakkaksid Kofi kasvatama. Mm. Külvame viirust edasi. Põhimõtteliselt küll. Jah. Ma ei mäleta isegi, kui pikalt ma Futuramas maas olen, sest ma olen nagu mingid asju vaadanud sealt, neid uuemaid, aga mitte kõiki. See on ka nagu läheb peale seda... neljandat või viiendat, jumal teab, kumb see süsteem õige oli, sealt läheb segaseks, sest seal on mingid filmid vahepeale. Mm-hmm. Ja. Siis seal kuskil nagu läheb võnkesse. Ma mingi aeg vaatasin ka seda Teedi, seda sitcomi, see, mis see põhimõtteliselt mõnitab nüüd 90-te sitcomi, kus siis see karu on noor ja siis see tüüp on ka noor, teevad esimest korda kanapit. Kus oli? Oli sit või komm? Ja. Võt, tegelikult ei saa aru, mille jaoks see tehtud on. Raha. I guess. Sest sul on lihtsalt mingi bankable IP, IP, mis on kunagi paar senti plussi tootnud vähemalt. Mm-hmm. Ja siis kohe vaatavad, et oh, teem! Võib olla veel. Oh, teed! Oh, teed! Võt, nii. Nüüd on küll kõik mõtted mõeldud. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau, ja peale seda kohtume teiega mängutööl. Ja palun, oska piletid eelmüügist ära. Ja peale seda kohtume uuesti saates. Kolge ka peale seda peaks oma 500 saate ära tegema. Yeah. Mina ei jõua sellega mõelda. Kohtume teiega tulevikus. Tšau. Tšau.